Maitei horuveva mba'éichapa hi'ánte ñane ko'ẽ porã ñaiméma arapo jueves 30 de abril del 2026 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei ko árape niko hína Paraguaype oñemomorã mbo'ehára ára vy'apãve maymave mbo'ehárape Día del Maestro en el Paraguay vy'apãvéi chupekuéra g̃uarã che rembiapoirũkuérape ko'ẽreíre rojepytasóva ikatu hag̃uáicha ore remimbo'e okakuaave ha osẽ tenondeve gotyo vy'apãve maymave che irũnguéra mbo'eharakuérape akóietente che irũnguéra ñañeha'ã avei ñamoĩ Ñandejárape tenonderãitépe opa mba'épe ha opa mba'erãme upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo ha aníke napenderesarái che irũnguérako chepy'aite guive pohayhu.